Lakhai isi Deihori Baptist Church along Thangthang niphai 4, 2023 arni NKBA mate Nihang Karbi Baptist Association Foundation Day arani katalondun. Pastor Moses Singnar pensi bangso NKBA ningkan 112 arta kechokpon along japon. Lasonsi Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Deihori Lakhai isi Baptist Church along NKBA ningkan 112 arta kechokpon aphuthak katalon ajaimek asai angdeng kepachunpon thulong. Anparta bangso katalonpon along mondoli klemdam rapet deacons, kongchunbang, deaconess lapen mondoli along Hemphu akam klemdam rap do-an chetongdun pen bangso ajaimek mesen pen katalon pachunpon thu. Lasonsi bangso along Pastor Moses Singnar pen NKBA ningkan 112 arta non an nangchok tanglo pu alamthe kepon ateng lake NKBA aphrang ke Nilip Hobha pusi puchot. Halaso ahut mondoli ke Chekso, Keleka, Malasi, Larsi-im, Langphrong lapen Parpan Rongpi pu anchot. Lasi Reverend Carvel Sahap abang ningkan isi pen ephong chetong nangji pusi 1911 Thangthang niphai 3 pen niphai 5 an bangso amei ingniponlo. Bangphu kachetong kadokave bang 35. Laso amei meiphu Thengkursing Ingti, mei alo ketok abang Lokhon Teron, dihin rimbang Sarbura Kro, laso amei Sam Hanse, prosarok idonvetsi chaklo. Halaso ahut Cherok Ingti atum ke aron ban Honghari saise lang. Lasi rong amat ke laso amei pedolongledetsi rong pen abajarsi padolo. Athe halatum arnam pharo ase karkli adim pinak. Sitame rong penta kenang ason an cherap chetodunsi laso amei pechunpon longlo. Laso amei ahut Reverend John Moses Carvel Sahap ta chetongdun. Lahenlo NKBA kechengsi amei adim lake Deihori Cherok arong. Lapen bangso ajaimek mesen pen katalondun thulong apot arnam ardomponsi pajutpon thu. Deihori pen Amos Ingti, TK News. Karbi Lokhimon Karcho Rongnagar Dovan 4 along Thangthang niphai 3 pen pangchengponsi pini niphai 5, 2023 apharman pangchengponlo. Singhason constituency keparlo Rongnagar Nihang Teron arong along Hemphu Lokhimon adovan along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Thangthang niphai 3 arni pen pangchengponlo. Bangso Lokhimon adovan adap porphai 3 pen Kurupo Jarsing Phangcho pensi kangthir methek piponlo. Lapen Hemphu Lokhimon kekroi arat pen Hemphu Lokhimon aphan archopon. Labangso Lokhimon Karcho Rongnagar Dovan 4 along Thangthang niphai 3 pen pangchengponsi Thangthang niphai 7 an pajutponpo. News Desk Report, TK News. Kangthir methek si non asam pen si lo, ingdeng isi mate ingkung isi lo. Asam pen si lo, O Lokhimon Arnam, pini neli te netum nangphan, ning arong pensi nanghang. Vangnon, O Lokhimon Arnam, vangnon, Lokhimon kangthir methek avaika, nangnon Lokhimon, kaheno do-an ta, nete jong abang, Lokhimon Arnam. Keklem kedam along, netum, monit, mose, mosoi, Ingti, Thelong, Theroi, Changman, Donglam, Chaklam, Chorlam, Bapi, Tipri, Thenang, Kipu Kethan, lahai kaheno do-an ta nangphansi kehodailo Arnam. Nangmen taram pen methek kipin along le nepejok non, O Lokhimon Arnam. Ingkung isi lo. Ingdeng hini abang. Pining an ingdeng 35 Ladak Ronghor Lokhimon adovan along nelitum ha tarik 3 pen tarik 6 anlo, labangso Lokhimon aron lang satu katalon. Lasi labangso asai angdeng si nelitum aningkanvang sitame la so Thangthang achiklo abangke nelitum la non adhorom kesoi arat an atum ke lasonsi archo talon ponbom vangbom. Pining an ke 35 angdeng atum. Lasi nelitum hala an ke-ong atum pen ningkan state pen laso achiklo abangke an ke-ong atum pen district kedang ke lasi. Lasi Thangthang achiklo abangke sonsi la Lokhimon adhorom kesoi arat an ke archo ponbom. Tarik 3 pen la tarik 7 angbong an nanglitum VC klem ikpo la. La tarik 3 pen tarik 7 an keklem asai angdeng abangke lasonlo. Aphrangsi tarik 3 labangke nelitum halak rat rek pen abangke tarik la 15 atum la kene kangthir methek aphan, kene ne laso kenangsot ahormu la kangthir methek along kenangji ason an, kene si sonpe ponlo lapen ke honjeng kangthir, kumle kangthir, laso ningkan se pen keselar do, lasi la rat rek aphan, laso keselar aphan, laso kasonse akimi, hot kasonse ponsi lahai asai si 15 klemlo, lapen ke tarik 4 arni an abangke labangso rat rek aphan laso honjeng kangthir, kumle kangthir, ako akimi ke kiki ponsi lason asai angdeng ponsi. Neli asap than jai jai ason laso ningkan se pen laso akarcho katalon nangke la tarik 3 arni abangke nelitum aphrangsi rong asar aphan sitame kachepar-i dam lason nang asai angdeng ta klempo. Laso pensi lahai Arnam amo ipi pima riso yang pen kenangji ladak ason an la sar sar pen ladak asai amo angdeng an nelitum klempon. Lokhimon keplang labangke ningkan 1946 laso aningkan si amahang nangtheklo. Laso pen nangtalon kom vangkom si lapen ke non pining an abangke la-an angdeng nangchoklo, kan, lapen ke Lokhimon ke, kene koson ma Kurusar Lokhon, lasonsi amahang nangtheklo la, Katu Palom aserjang, Katu Palom asopo, lasonsi nangchemanlo. Alangli pirthe a-ok alongsi labangso Katu Palom along amahang nangtheklo. Alangli Arnam Arnam a-ok dokok pen ajoksi alangli ha bihek akong-er ahut pen pusitame alangli Arnam ajakong rat aphan paklang dam. Athema kurusar lokhon amahang kethek penta lapu-an lo je rat aphan chepaklang hala bangso arni ahut. Aso bi-e thap tekang thot ahem mechodet labangso aphi aso aphan bi-e thap tekang thot pen labangso asarpi abang ha langrok ok turdamde. Labangso ok turdamde lo, laso keturdam aphi ke asarpi abang ke theklonglo ahem mechodet. Sitame Arnam ajakong dokok apot ahem mechodet sitame laso adi kehom adi kethap laso dan ke laso. Lasi alangli Arnam ajakong, Arnam ok adi kosonte alangli ke angtang pen masi si. Husut pen ta rat aphan monit monor mate kilu kilom a-Karbi atum aphan lapu-an si ajakong lang. Ladak Rongnor Nihang Teron arong mate non kechobom Darsing Teron arong, arong along phli Lokhimon adoan ladak ke, ladak Rongnor arong. Lapen ke ladak abang ke phli doan longri adoan pulo. Labangso phli adoan angkang an a-headquarter ke ladak lo. Lasonthotsi isi doan longri labang ke haladak kurusar keklang adim 2 nong Dolamara Bogaram Tokbi arong haladak lo. Lapen ke hini doan longri labang ke Japara Langso haladak lo, hini doan longri. Lapen ke kethom doan longri labang ke Kopila, Arunachal Kopila. Haladak lo, doan longri. Lasi la adoan tin la isi hini kethom phli la do, la isi doan longri ta laso aro dolo. Lapen ke hini doan longri ta atiripi si Kopila chotlo, hadak ko-an adoan aphai dolo. Lason athak si dak Ronghor ta la phli doan longri ke a-headquarter lo, ladak tame ta aro arim adoan ke dolo ladak. Rup an. Dobon la doan kang rup phli angkang along pen. Oh, la rup phli angkang along aro ta. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Tokbi arong along ingdeng 65 Karbi Langpi Lokhimon adovan along niphai kethom arni pen karchopon pangchengpon tanglo. Lokhimon karchoponji lake nipho apharman, niphai kethom, niphai phli, niphai pho, niphai throk lapen niphai throksi karchopon padoji pusi birta nangpachinidun. Rong asar Rensing Tokbi, dovan kurupo Purno Tokbi, dovan maiphu Patorsing Senar, dovan chunbang Ajoy Tokbi, latum pen patirpiponsi Lokhimon adhorom kekroi atum an chingrumsi ingdeng hini mesen me-et pen karchopon padopon tanglo. Ingdeng isi arni abangke honjing kimi chelarponsi puthot ingdeng hini karchopon alongke lama aban pasunponsi lama akimi ingthurpon pen Arnam aphan puthot hirjume chohangponlo. Lapen pirthe pen kache-otang atum aphan chikimoponsi hirjume chohangpon. Pini niphai pho arni abangke Sere Kumbong pen archoponsi puthot ingdeng throk abangke bangso Sere Kumbong monit arideng chipi chepajirthupo. Lapen niphai throksi arni abangke sarpi sarpo riso ejang klimsomar do-an kelun kekan pen chenglok kaprek kaprek chepatepon asai mate Lokhimon karchopon abangke pajutponpo pusi Lokhimon karcho mate Lokhimon adhorom aphan kekroi atum nangpachinidun. Hamren pen Sar-im Teron, TK News. Keduk vok atum saide. Keduk kelak saide. Amat lasi sorkar pen kachorap ke ninghanglo, nangrap asonte. Ba non ta nangraplo, EM hala Prabhat Chandra sir along ta nelitum dam. Alangli ta nangrapdunlo, current an, current nangpidunlo. Non la utsob esek ta nelitum mane joikelo. Hangdang pen nelitum dolonglo, chorolo sir aphan ta. Lasi ansose sir aphan chuni thu anso nangrap thunai lang. Ladak la Karbi Langpi Lokhimon doan aphan ke. 1959 pensi halaso pensi Lokhimon adhorom nangkeklang apot lasi laso ateng pensi non pon ta laso apot arni karcho archo pon bom nangkoklo. Pini tarik 5 aphrangsi ke baji 3 ke kurup atum milur paklarpo. Milur paklardet pen mane kangthir methek pipo. Ladet pen baji 4 ra chitim alom lam ke la methang jongjong ahem milur paklarpo. Lapen ipei puhan kachardom aso angdeng dolo. Lapen baji 7 apor ke itum la Lokhimon alama puthot sele thupo. Lancholo. To, kardom. Lasi nelitum Lokhimon aron mate Kurusar Lokhon Ingti Hensek aron abang pinchong tangdet apot itum Thangthang tarik 3 arni abangke kurupo abang likun lekam sonsepo lapen likun lekam sonsedet pen te Thangthang phli arni abangke likun lekam chilarpo riso jang aklim angphar. Kurupo pen chenglok ke meiphu chunbang riso jang aklim angphar itum likun lekam chilarlo lapen ladet pen puthot Thangthang tarik 5 kepleng.